Rhai blynyddoedd yn ôl, fe alwyd cyfarfod cyhoeddus yma yn y Ffrynanlla i benderfynu oedd na ddyfodol i bêl-droed a'i peidio. Roedd y clwb mewn dipyn o ddyledion a chydig iawn oedd yn dod ar y maes ar y sadwn i weld y tîm lleol. Ond penderfynu cario ymlaen wnaethon nhw yn y cyfarfod hwnnw. A does na neb ar hyd yr arfordir yma bellach a chlywadu fod hwnnw'n benderfyniad doeth, oherwydd erbyn hyn mae yma dîm sydd yn cipio cwpana ac yn ennill pencampwriaethau. A heddiw, dyma binacl ar hanes pêl-droed yn y Dyffryn. Gêm rhwng y tîm presennol a ser o'r byd pêl-droed yng Nghymru a Lloegr, gan gynnwys pobl fel Bobby Charlton, George Eastham a Gordon Banks. A'r rhai hen ffefrynnau ar y maes yma ym Mhengroes fel y cyn rheolwr mwyaf llwyddiannus a fio yma, Freddie Pye. Ac fe ddaeth rhyw 1,500 i faes dilyn ym Mhenygroes i weld hen bennau yn dangos ei dawn. Ac fe roedd na ddigon o dawn. Ar adegau yn yr hanner cyntaf, profodd Gordon Banks y golgeidwad i'r dyrfa eiddgar fod dawn yn parhau drwy arbed 2 neu 2 o gynigion digon teg gan chwaraewyr Nanlle. Ond yr arwr mawr yn amlwg oedd Bobby Charlton, ac wedi plesio tyrfaoedd ledled y byd ac ennill bron pob clod posib yn y gêm broffesiynol. Daeth i Ddyffryn Nanlle a'r dorf yn un llais o gefnogaeth iddo, ac yn wir, profodd fod ei gic mil yr un mor gadarn ac erioed, drwy blannu 9 gol, cofiwch 9 gol i gefn yr hwyd, a'r hyd dyllu am ddiffynfa Nanlle gyda pas ar ôl pas a flasau o hen win. Oeddech chi'n mwynhau'r gêm yma? Yndw, mor iawn. Pam ddeithoch chi yma i weld bwyn arbennig? Dwi'n ni'n Bobby Charlton a Eastham ar lot yma. Ni'n cefnogi Freddie Pye pan oedd yma o'i dîm yn o fel ers blynyddoedd. Da di weld o'i to ac Eric Webster yn y chwarae ddo. Pwy ddech chi eisiau weld y fwy arbennig? Wel, Bobby Charlton de. Hwnnw ydy'r ffefryd efo teuluodd yma i gyd de. Teuluodd ifanc. Pwy ddech chi'n licio fwyaf yma? Charlton. Ia, pwy sy'n chwarae ora, ddech chi'n meddwl o'r ser, o'r tîm sydd wedi dod yma? O, Bobby Charlton e. Hat-trick, so. Hat-trick yn dangos nhw fel o'n neud efo Man Iwydd. O heddi sgorio 2 rwan, de. Man Iwydd i'ch tîm chi, ie? O, ie. Yno hefyd un o'm harwyr i, a chwaraewr barddonol hwnnw, fi gyda Stoke a Lloegr ag Arsenal, George Eastham, a'i redeg honcio gryfedd, ond twyllo pawb ac yn cuddio rhin ei chwarae. Ac wedyn y chwaraewr caled diflino hwnnw o Manchester City, Tony Book, ei rheolwr ar hyn o bryd, yn carlamu hyd a lled y cae fel rhyw giraff dawnus. Ond ar y cyfan, pawb yn derbyn nad gêm o ddifri oedd hon, ac yn mwynhau uchelfannau esoteric prin o bêl-droed yn y Dyffryn. A swyddogion clwb Dyffryn Nanlle yn wen o glist i glist. Faint o werth wedi bod i chi, da chi'n meddwl, i drefnu'r math yma o gêm? Wel, da ni bod yn ffodus iawn wrth gwrs Arfon Roberts sydd wedi trefnu a gyfaith mawr i fi, Freddie Pye. Ac mae Freddie Pye wedi dod ar tîm yma ar ei delerau hun, felly, a fewn gos o gwbl i ni gan trefnu O do, da chi'n bod yn ffodus iawn, felly do mi ai draw at Arfon i gael sgwrs fel Arfon, fel oedd Brian yn dweud, chi sydd wedi trefnu'r gêm yma heddiw, de. Pam, be ysgogodd chi fynd ati drefnu'r fath gêm? Wel, o'n i'n meddwl chi, mae Freddie wedi bod efo ni waith rhyw 6 mlynedd yn ôl rwan a dal mewn gysylltiad efo pell. A digwydd sgwrsio rhywbeth a mi nath o chi sôn sa fo'n helpu rhyw ffordd. O'n i bod yn siglus blynyddoedd yma rwan, de. Faint o gymorth fydd y gêm yma wyddoch chi i goffran yn Llafel? Faint o gymorth ariannol felly? O, fi'n gymorth annol da iawn. I help garw i'r pwyllgor i gael ymlaen. Ac wedi'r gêm, pryd o fwyd, clec a chlonc, a phawb yn chwilio am lofnodion y ser. A hyn oll yn y clwb cymdeithasol sydd wedi golygu cymaint i sefydlu pêl-droed yn gadarn ar ei draed yn y Ffryn Nanlle. A'r sgôr, wel doedd neb yn poeni, ond 11 gol i 8 i dîm y ser.